Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwert Kleeder an dat ass eng Übung vum Steffi. Villmools Merci fir deng Hëllef Steffi. An hei hu mer ganz vill Kleeder an Text an lo musse mer déi zesumme kombinéieren. Maache mer mol e bësse méi Plaz, sou. Also dat ass den T-Shirt, ass männlech. Ah, wat hu mer nach? De Pullover. Ass hei. An dat do, wat ass dat? De Kostüm? Nee. Den Tailleur. Okay. An dann dat do, den Hutt. An dann äh, dat do, wat ass dat? Dat ass de Rack. Op, ass scho fort. An also den Hutt, den Tailleur, den T-Shirt an de Pullover. Fort, fort, fort a fort. Sou, lo maache mer e bësse méi Plaz. An dat do, wat ass dat? E puer Biller. Also, dat éischt, dat ass en Hiem. D'Hiem, an dat ass net einfach auszeschwätzen. Vill Leit soen do de Hiem. Dat ass D'Hiem, d'Hiem, sächlech d'Hiem an dann hei d'Strëmp an dat do ass dann d'Jupe an dat hei dat ass d'Box. Voilà. An dann hu mer nach 3 Biller. Ja. Dir kënnt den Exercice natierlech och selwer nospillen op exercice.lu. Wann der e Feeler maacht, wéi elo zum Beispill esou, Oh, dat geet net, dann ass et rout, musst der eng Kéier drop klicken. Ok, alles paletti. Also dat ass de Schong fort, d'Jackett an d'Krawatt. Tiptop, alles richteg. An dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.